I was petrified, kept thinking I would never leave without you by my side. And then I spent so many nights living how a dream me wrong, and I was strong, and I know how to get along with someone from my place. Sa puso ng kasunta. Sa puso mo, ikaw naman ang mamahalin. Tanang kanta kay Boss Jalmin eh. Sige na, sige lang. Sige na. Request mo, please. Okay, Bisa may mga be afraid. Bisa kung saan na i-request? May request ninyo. Pwede na ka po yun ba? Para fair, no posting. Oh, no posting. Hindi Fair, posting. fair. Sa? Video, yung mga po. Ako ang kabunong, no? Dili, dito ang dili. Ay. Upat ka boka, upat ka video. Nata sa Joyce, upat ka video. Pwede na ako siya pa. Nasa doon ko kita lagi. Basta ayaw kita. Uy, wakato nakadire. Oh, sa gitag man ko. Nakatay mo. Ay, wala i-post. O dito. Ay, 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 pag